erkunden, istražiti, otkriti. Njemačka riječ erkunden koristimo kada želimo da opišemo neko istraživanje, otkrivanje, upoznavanje nečega. Erkunden je glagol. Wir erkunden die Stadt. Istražujem grad. Erkundet neue Wege. On istražuje nove puteve. Sie erkunden die Umgebung. On istražuje okolinu. Wir haben den Wald erkundet. Istražili smo šumu. Wir müssen diese Theorie weiter erkunden. Moramo dalje istražiti ovu teoriju.